Pamiarsa, Bendesa Adat Sumerta, I Made Aryawan Payusa maosang, paiketan dane sampun mapidabdab sajeroning ngamargiang upacara Mendak Bagia Pula Kerti. Tetujonnyane antuk mastikayang upacara sida mamargi antar tur maning trepti ring wewidangan Desa Adat Tanjung Bungkak. Manut Aryawan Payusa, prakanti kamargiang antuk formal miwah non-formal sareng makudang-kudang baga sane mapaiketan antuk resmi saking desa adat sampun ngirim swalapatra majeng instansi sane mapaiketan sajeroning mastikayang pamargin upacara adat inucap. Prakanti taler kalimbakang majeng pecalang ring Sumerta miwah baga sane mapaiketan sakadi kepolisian, Koramil, kantos Dinas Perhubungan Kota Denpasar, sane taler pacang kawantu olih pecalang antuk ngamanang pamargi. Puniki kamargiang mawinan pacang mamargi iring-iringan krama adat sane ngamargiang upacara, dane ngaptiang upacara sida mamargi antar saha nenten ngugul para krama sane nglintang ring margine. Rute jalur nika saking driki, Pura Dalem Tanjung Sari, Raya Muruk nika ngaler, wus nika nyujur Banjar Kepisah, wus nika di Petluan Bengkel nika ngajan, raris sepanjang, napi wastane, Jalan Hayam Wuruk, Jalan Nusa Indah, nika ngantos Subita, Subita ngajan ke Pura Kayangan, nika kenten pamargi. Kawewehin, Made Aryawan ngaptiang pamargin upacara Mendak Bagia Pulo Kerti nenten wantah antar ring pamarginnyane, sapisanan sida sayan nincapang rasa pasikian miwah manyama braya pantaraning krama Desa Adat Tanjung Bungkak, Pagan, miwah Sumerta. Kaptiang taler, upacara puniki sida ngwentenin kasukertan, katreptian, miwah kasucian, mangdane sami manggih bagia. Hendra, Bali TV.